kơnuk kơna Yuan ñu rŭng, ñu huĭ pơmă yơh kơ ană ƀôn sang Đêga ta ră anai. Yua hơget ñu huĭ, ta mơ̆ klă kơ tơlơi ñu huĭ kơ ta lĕ yua ñu thâo krăn. Ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang ta sui thun laih, lu mơnuih laih. Laih dơ̆ng mă lŏn ala, dŏ lŏn čar ta pô mơ̆ pơdjai kơ ta pô yua anŭn yơh ñu huĭ. Ih ƀuh ră anai ñu hiư̆m plư, tui ih ƀuh tui kâo tơña, tui gah kring ih hĕ. Krông Pa kơ lĕ. Krông Pa. Krông Pa tỉnh Gia Lai mơ̆n. Gia Lai. Tui kâo huyện Phú Thiện, tui kring tỉnh Gia Lai mơ̆n. Tỉnh Gia Lai mơ̆n. Yua anŭn anai rĭm plơi, rĭm anih anai lĕ ñu pơgŏ tơlơi đaŏ mŭt kơ ñu. Yua hơget lĕ ñu lăng yôm biă mă, ñu ƀu plư ôh ƀing mơnuih pơkŏn, lĕ plư ƀing pô đaŏ mơ̆n kiăng mŭt kơ ñu tui ih ƀuh tui. Tui ih thâo. Kơkuh bơni kơ met wa khŏm thun, ƀing gơ̆ kơnuk kơna, met wa čar Thái, wơ̆t čar Thái Lan, wơ̆t čar Việt Nam ta. Lu tơlơi tleh tơnap, lu pơtŭk sang krư̆, tơlơi dê wai lăng, čuh pran jua, tơlơi ngot hning, tơlơi ruă tơnap, tơlơi tleh tlan. Wơ̆t kơ mơi tŭk mơ̆ng čar Thái anai, hmâo mơ̆n tơlơi hning rơngot, samơ̆ anai ta ngă, ta dŏ yua kơ Yuan klin, ngă kơ ta pô, plư plač ta, čăm piêng krư̆ kơdal ta. Ta đa lu mơ̆n, ană plơi pla ƀôn sang, hăl boh, hăl biăn mơ̆n, samơ̆ đa gơ̆ tlaih, đa gơ̆ djai, đa gơ̆ tŭk sang krư̆ mơnă. Anŭn tơlơi abih bang bruă ta kơnang, ta mơ̆ Ơi Adai, čang Ơi Adai djru kiăng tlaih bruă, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anai abih bang met wa khŏm thun tơ mơ̆n ƀôn sang ta, čang mơ̆ pran jua sa ai, hrŏm hơbĭt gum gŏp nah rai. Ta đăm, ta dŏ hĭ ƀơi čar anai, čar adih, ƀuh gŏp ta, đăm pơhil bruă ta, mơneč bruă ta ôh. Ƀuh bĕ, yua kơ ta dŏ kơ Yuan klin ngă kơ ta. Khăp bĕ, bruă ta kring ba bĕ, ĕp ba mơtŏm blang ba bĕ, čuh lông ba bĕ. Anai mơ̆ čang tŏ nao, ră ruai tơ ayŏng adơi kơ mơi, mơ̆ tring Krông Pa adih. Gah tring kâo adih, đa ƀôn Ê, đa ƀôn Du, đa ƀôn Hlang ê, đa ƀôn Nu, đa ƀôn Tuat, đa ƀôn Teng ê, ayŏng adơi ƀôn sang, ƀôn Phôm, ƀôn Pôh, ƀôn Pan yơh. Lu anih yơh kơ ƀôn, kâo tĭng kơ thâo abih yơh ƀôn, đăm tŭk tĭng ñu lu abih mông ê. Anai tơlơi brui, tam brui nanao, lui abih ƀai anai, lĕ ƀai adih, lui ƀai adih, lĕ ƀai ta yơh. Ñu ƀuh nanao jing ê. Ƀuh kơ ta ƀu lĕ dơ̆ng ƀu yom ayŏng adơi. Ƀu lĕ mơ̆ ƀu ƀuh. Ƀu lĕ ƀu phaih đĭ ƀu mơtiah đĭ lĕ, Yuan čum plư. Anai Yuan lĕ kơ ta lĕ người gây rối ñu lĕ, người chia rẽ đoàn kết ñu lĕ, người xúi giục ñu lĕ. Ta thâo mơ̆ tơm xúi giục kơ, ayŏng adơi ƀôn sang. Ĕp lĕ Yuan čum plư ƀôn sang, tơ anai ñu lĕ đaŏ lĕ anai mơi brơi ñu lĕ. Lĕ anai mơi ngă lĕ čuh rơmô hlâo ñu lĕ. Ih ƀuh hlơi plư anŭn, hlơi xúi giục anŭn. Yuan klin kơ anŭn, anăm plư anŭn. Mơ̆ng đưm đă đă hlâo lĕ ñu hơmơi, ñu hơčăm. Anai anai ñu plư dơ̆ng. Ñu brơi đaŏ lĕ anai mơi brơi. Ñu čuh brơi rơmô ñu lĕ. Čuh brơi rơmô ngă lĕ hlâo yơh. Ngă yang hlâo yơh. Hŏk mơak hlâo yơh. Pơ jing mơ̆ đaŏ đa kơ dah ñu ngă yang tơ anŭn. Ngă yang ñu jing tơ mơ̆ đaŏ ta, tơlơi kơ mŭt lĕ lĕ hĭ. Tơ mơ̆ đa ayŏng adơi met wa kơ thâo hluh kơ lĕ, yua mơ̆ kơ đaŏ kơ mơnuih lĕ. Mơ̆ kơ đaŏ kơ Ơi Adai anŭn, dua tlâo tơ, yua mơ̆ kơ đaŏ mơ̆ng hlâo lĕ, kơ mơ̆ Yuan hơi anŭn. Hơi hrơi mơ̆ mrâo, tăm mơi, tăm tư, tăm lam, tăm sáu anai kơ hơi mơ̆ hơi. Tơ mơ̆ kơ đaŏ hlâo trơn lĕ, kơ mơ̆ Yuan hơi trơn lĕ, ƀă anŭn tring kơ mơi anai anŭn. Tơ anai hơi lĕ đaŏ lĕ anai lĕ anŭn hơi brơi. Anai anŭn, ƀing lĕ ƀing đaŏ anŭn, ƀing mơ̆, ƀing ih anŭn kơ jing đaŏ kơ mơnuih kơ anŭn. Mơ̆ kơ huĭ kơ Ơi Adai, mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ mơ̆ đa kơ ƀing kơnuk kơna kơ, ƀing tơpă kơ klă kơ ƀuh. Kơ lĕ yua ih kơ ih lĕ. Ƀing đa anŭn đaŏ huĭ kơ mơnuih anŭn. Pơ ih anŭn đaŏ Ơi Adai, yua lĕ anŭn. Ñu lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai trŭn mơ̆ng Trung Quốc tih lĕ Yuan anai. Tơdang Yuan ñu pô mơ̆n anai. Tơdang Yuan ñu pô mơ̆n anŭn. Yuan tơdang Yuan kiăng kơ ƀuh lĕ lah. Yuan kơ anŭn kơ ih kơ čơlĕ. Kơ ih kơ čơlĕ mơ̆ng anŭn mơ̆n anai. Tơm tơ anai kơ lĕ yơh kơ đăm a. Nao anh ta. Kơ ƀuh Yuan ñu ngă klă, ngă sat pơ mơ̆n lah. Anai kơ lĕ. Yuan anai mơ̆ng Trung Quốc tih lĕ Yuan. Yuan kơ tơ mơ̆ đaŏ lĕ Yuan. Ta yua ih đăk Đêga, ih đaŏ Ơi Adai. Pơ Jrai pom tôn kơ tông lĕ. Ngă kơ anŏ Yuan lĕ. Ƀơ̆ng mă prăk Yuan, čem, Yuan čem mă sa hrơi, sa hrơi, Jrai, Jrai mơ̆n lah. Yuan anŭn hiăp klă, Jrai anŭn ƀu kơ. Yuan dơ̆ng ngă klă dơ̆ng. Jrai dơ̆ng lĕ, ih đaŏ anai, djai arăng puăi kơ mơi anai. Ih đaŏ anai, ih đaŏ anai lăm ak, ih arăng ngă yang čuh rơmô, anŏ arăng hŏk ak, ih ôh triu mơtam yơh anai. Djai biă. Anai, anai ƀôn ih, ƀôn hiu anŭn kơ ayŏng adơi. Tleh tlan yơh, rơngot hning yơh. Biă anai mơi tôm, biă anai ih mem, biă anai rơmă, biă anai ngŏk hra yơh. Lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo thâo khăp, thâo tơm blang anŭn hlơi anŭn puăi kơ ñu ih. Hlơi ngă kơ ñu ih. Hlơi ngă, hlơi đuaĭ kơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ min yơh ta anai, lĕ mơ̆ čăm, mơ̆ piêng, mơ̆ krư̆, mơ̆ kơđăl anŭn, mơ̆ mơi, mơ̆ yơk ta anŭn. Anŭn đuaĭ ta kơ ih. Tŭ ča ta mơak. Tŭ ča ta mơak. Mơ̆ kơ hrơi anai mơ̆ kơ rơngot ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn mơ̆ kơ čeo khŏ lĕ. Anŭn prăk sang, prăk e, prăk sai huă, prăk lŏm ta yơh. Anŭn mơ̆ kơ čeo khŏ lĕ mơ̆ kơ dŏ anai lah. Mơ̆ kơ dŏ pơ adih anŭn kơ krư̆ sang krư̆ anŭn kơ mơ̆ anŭn tleh tơnap lah. Anŭn yơh. Čăm yơk dơ̆ng, krư̆ ta dơ̆ng. Anŭn mơ̆ kơ dŏ pơ anai anŭn, tơlơi kơ tleh tơnap mơ̆n, tơ kơ tla prăk sang, tơ prăk mơ̆ mơ̆t lăng dŭng mơta arăng. Ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ kơ ƀuh lah, mơ̆ kơ thâo lah. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆ rơngot mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi plư ta, hlơi plač ta. Yuan anai plư plač ta. Ñu mă abih lŏn ala ta laih hŏ. Krư̆ abih ƀing met wa khua mơtuan ta đaŏ Ơi Adai hŏ. Laih anŭn sĭ anăk plơi pla ta ƀơi čar anai čar adih hă. Ƀơi đaŏ anai dơ̆ng anai ñu ngă lĕ. Hiư̆m plư dơ̆ng yơh, plư truh ƀôn sang dơ̆ng, plư anŭn, plư brơi đaŏ dơ̆ng yơh. Plư đaŏ tơ mơ̆ng đưm đă hlâo ta đaŏ Ơi Adai, ta đaŏ huĭ Ơi Adai, ta nao ƀuăn anăp Ơi Adai. Anai tơmâo dơ̆ng, anai công an ta yơh đôč hĭ tui ayŏng adơi. Pơ tơ kâo tơña ih pah pah ih biă. Tơ ih ƀuh ră anai kơnuk công an pơ ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ñu hiư̆m plư ƀôn sang ñu kiăng đaŏ anŭn hiư̆m pă đe ih ƀuh găl mơ̆. Anŭn yua kơ ñu ngă tơlơi soh anŭn čăm ƀing ƀing đaŏ mă lŏn ala ta pô sĭ anăk mơnuih mơnam ta anŭn. Ñu hơi ngă brơi tơlơi đaŏ čang kơ arăng pơƀuh pơ anăp adih anŭn čang kơ ñu thâo khăp kơ ƀôn sang. Ñu huĭ laih tơlơi soh ñu ngă anŭn. Arăng khao laih akŏ ñu adih. Arăng hngah lui ñu laih. Arăng čang yua kơ arăng lu laih, arăng lĕ anŭn pơmŭt yang sĕč đen laih kơ ñu. Anai jing hiư̆m plư ƀôn sang čang kơ lĕ plư laih anŭn čih anăn pơmŭt laih anŭn čang kơ thâo mơtiah. Mă rup anŭn yơh mơtiah pơ anăp adih. Čang kơ lĕ thâo khăp thâo čang, tơm arăng ƀuh laih, arăng lŏn ala arăng thâo laih. Yua tơm brơi tơm dih tui rĕ mơ̆ anai. Anŭn tui rĕ ĕp mơ̆ anai. Tui yơh ƀing ih lăm hơi. Ƀing lu, ƀing Yuan yơh. Anai dŏ lu, dŏ krao mơ̆ anai. Pơ Thái anai, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ mâo tơlơi huĭ, mơ̆ kơ hĭn tluh yôm ayŏng adơi. Mơ̆ kơ tluh yôm, mơ̆ kơ mâo tơpul. Yua kơ anŭn. Mơ̆ ƀuh ñu, mơ̆ ñu ngă, lĕ ngă yơh. Mơ̆ ñu ngă, yua mâo tơpul mơ̆ anai, anŭn lŏn arăng lĕ ngă anŭn. Tơlơi arăng teo ngă kơ ta truh mơ̆ anai anŭn. Mơ̆, mă tơlơi phiăn Bác Hồ lĕ anŭn kơ mâo. Ñu lĕ Khách lên nhà bây giờ phải đánh như này. Bây giờ phải đánh yơh. Pơ ta đuaĭ taih kơ ñu lĕ ñu tui hrơi anŭn, ñu ngă kơ ta anŭn, ta kơdơ̆ng wĭt yơh. Mơ̆ng anŭn. Ta ƀlŏn ala tih anŭn ta lĕ. Yua dah ta pơgăn hăng ta lĕ yua hăng luật quốc tế. Ñu ta dŏ, ñu dah ñu kiăng mă ta, ñu mă ƀơi anăp công khai ñu soh. Ta ñu tlĕ dŏp ta có quyền ta ngă kơ ñu yơh. Ta thâo, mơi thâo abih bang ƀôn sang. Tơlơi ñu trŭn mă kơ mơi dah ñu jak pơ chính phủ Thái lĕ ñu mă ñu găl. Tơdah tơmâo kơnuk kơna Thái kiăng tui. Pơlih Thái kiăng tui lĕ hiư̆m pă. Ñu mă mơi lĕ, ñu mă hơjăn păn ñu mơi khŏm ngă yơh. Mơi mă ñu dơ̆ng mơ̆ pia nao pă công an Thái dơ̆ng. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ ñu kơnơ̆ng ñu ngă mơneč, ta sem lăng tơdah mơ̆ng anai pơ anăp yua dah anai lơ năm laih hĕ. Tơ 11 hrơi dơ̆ng, abih yơh. Ƀing ñu glĕ yơh mơ̆ng anai abih bang yơh. Anŭn mơi abih bang ră anai mơi dŏ mă bruă ră anai dŏ đung asăp tơlơi yet lĕ. Mơi hmâo kơdŭn hrơi mông ôh. Pơdah nanao. Wơ̆t kơ ană ƀôn sang Đêga ta dŏ anih čar tơpơ̆ng ngư. Laih dơ̆ng ƀing ih khŏm hmâo dŏ čang rơmang. Yua bruă thŭn blan anai yơh. Arăng dŏ mă bruă thŭn blan anai yơh arăng kra kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anăm lĕ tơlơi plư Yuan laih lông lum ta hăng tơlơi lĕ kơ prăk mah, tăp năng prăk ƀơ̆ng huă, tăp năng kơ sang dŏ, tăp năng lu ñu plư ƀơi yơh. Đa kiăng plư mă prăk 1 tỷ, 2 tỷ, 100 triệu, 200 triệu lĕ ñu ngă anŭn tơlơi anŭn ñu kiăng djai gơ̆m ta pô anŭn mĕt wa. Mơi dŏ anih ataih mơi ƀuh abih bang yơh. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih anŭn mơi hmâo dŏ rơpĭt, ƀôdah rơkâo ih ƀuh tui kâo pô, tui đeh kâo anŭn mă ču ih ƀuh. Mă mơ̆ng ñu rê, mơi hmâo pơtê ôh. Yua kơ lĕ. Lu mơnuih khă, lui wơ̆t ngă, kơ UN ƀu kiăng lĕ ôh. Đa lĕ lui wơ̆t ngă, kơ ñu arăng thâo arăng mă ih. Ih ƀuh mơ̆. Pơ ñu ƀu thâo mă anŭn mơ̆ng đa đưm ta dŏ mă anŭn lĕ či ngă kơ ta. Ta huĭ kơ djai. Tơlơi djai ñu dŏ ƀơi ta yơh. Ta huĭ kơ tơnap, tơlơi tơnap ƀơi ta yơh. Ta huĭ kơ tơlơi rŭng răng, tơlơi rŭng răng ƀơi ta yơh, ta khŏm ngă. Pă ih nao, pă ih dŏ ih khŏm ngă. Ƀu hmâo ôh mơ̆ tơ hia, asăp Yuan plư ƀlŏr kơ ta, không làm đâu mà đòi có ăn ñu lĕ, ƀu djơ̆. Abih bang, bất cứ nơi nào, làm phải có ăn. Yua anŭn mơi dŏ anai mơi khŏm ngă yơh khŏm pơdah. Ta ngă ta pơdah čang kơ lĕ anai. Anŭn yơh. Čang kơ arăng kra arăng jing anai. Mơi mơ̆ tơpĭt ôh. Mơ̆ng kơ hrơi tĭm lu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang lĕ, lĕ đa mơ̆ng čar anai, đa čar adih kơ điện thoại lĕ lĕ. Lĕ yua lĕ čar arăng ngă kơ ƀôn sang ngă ayŏng adơi. Kơ hrơi kơ ƀôn sang lĕ anai lĕ. Kơ hrơi kơ arăng čăm tơjuă kâo lĕ, arăng kơnăl kâo lĕ. Tah čăm djai hơdip mơ̆n anai. Tơdah lĕ Yuan nao mơ̆ hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap thâo kơ mjing anŭn. Kâo thâo tơlơi pơhiăp hrup jơh anai. Kâo ƀuh mĭn lĕ ñu ngă dih. Yua kơ ñu čăm piêng kâo hrup jơh anŭn, kâo lĕ hrup jơh anŭn. Anai ngă mă lŏn ala ƀôn sang, kâo lĕ hrup mă lŏn ala ƀôn sang, lŏn ala ta pô. Anŭn yơh. Ngă brơi ƀơ̆ng huă, tơlơi đầu tư anai dih, plăm ană plơi pla ƀôn sang, mơ̆ tơdah hrup anŭn yơh, yua ta ƀuh lĕ. Tơdah lĕ ƀu thâo hmâo anŭn. Đa ƀôn sang ta ƀu thâo, đa ƀing ƀu thâo, yua kơ ƀu thâo lĕ dih. Anŭn yơh. Đa lu lu mơ̆ ayŏng adơi ta hrup anai, yua kơ ƀu thâo lĕ dih. Tơlơi anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi mơ̆ gơ̆m tơdah dih. Đa lu mơ̆ pô kông mơ̆ khe. Anai lu lu ayŏng Thanh lĕ. Mơ̆ đa ƀing met wa ta lĕ ñu lĕ. Yua adơi pô ngă mơ̆ ayŏng pơtah brâo. Alah. Ayŏng pơnah ta adơi pơnah lu dŏ ayŏng tah brâo. Anŭn lu ayŏng adơi ta. Kâo dŏ ƀơi Việt Nam dih ăn sĕ mơ̆ kâo kơdơ̆ng dih, kâo lĕ dih. Tơm ƀuh čô kâo mơ̆ arăng pơwang mă teo ngă anŭn. Anai ta đăm dŏ. Yua kơ met wa ta đa lu lĕ ngă tơlơi črâo kun ngă anai dih. Dih met wa ayŏng adơi ta đuaĭ tơlơi mơni Ơi Adai mơ̆n tlaih ta. Anŭn yơh. Tlaih dih anai ta ngă lĕ. Tơlơi mơ̆ bruă mă yơh. Anŭn yơh. Tăm tơdah dih yơh, thơr dih yơh. Ngă dih dih anŭn čang kơ arăng ƀuh kơ plơi pla ană ƀôn sang kâo hrơi, ană ƀu djơ̆ hrơi kơ kâo pô. Ƀu djơ̆ hrơi kơ anŏ hơjăn kâo čang mdrŏng, čang mơ̆ dih dih ôh. Arăng lĕ Găn đen lĕ sang ñu lĕ. Găn mơ̆k thì đen. Găn đen thì sáng. Pơ hrơi mơnai lĕ ƀuh lĕ tơlơi mơngač anŭn, ƀuh lĕ tơlơi dŏ klŏm băt anŭn, tơlơi mơtiah đĭ anŭn, tơlơi mơthơ rê, thâo dŏ pơdih ta lĕ, pơai lĕ nil anŭn huĭ arăng krăp, pơčôt ta, pơčao ta, arăng mă dăp ta. Pơ hrơi mơnai lĕ brơi rŏng, mơnuih rŏng lŏn ala rai thâo. Ta mơtiah đĭ, phaih đĭ. Čang kơ Ơi Adai mơkra lĕ anŭn ƀing ană mơnuih. Thâo plih, thâo min, hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, lăng wĭt kơ ană plơi pla, wơ̆t met wa khŏm tuan ta čar Mi, čar Prang ta. Lu ană čar kơ mơkŏn ta. Đăm čôt čao ƀôn ta, ƀing ta ôh. Đăm hiư̆m kah pha, kah anăm pha djoi ôh. Đăm lĕ anai, lĕ anai, čih anăn lĕ anai, đăm hiư̆m ngă anăn ôh. Lĕ anăm brung ta pô đĭ lah. Brung ƀing ta. Tapi ƀing ta anăm gum gôp hơduah yơh, gŏp ta tơpul ta. Đăm dơi ta. Đăm pơmsao, đăm pơmkĕ, đăm pơlôn, đăm pơnač, pơhil truh ta. Anŭn yơh. Ta hil nač anŭn, yua kơ Yuan anai ta đuaĭ lui lŏn ala ta lui pơk sang đăk ma lui mĭ ma dơ̆ng mơ̆n ƀôn sang ta. Ta hrơi anai ta duah hil truh ta kring ba yơh. Hmâo ƀĕ ƀơ̆ng ƀĕ, hmâo anăn ƀơ̆ng anăn yơh. Ƀu hmâo ta ri ta mơngă. Ta yua kơ đuaĭ, yua kơ arăng plah mă lŏn hmai, yua čăm piêng krư̆ kơđăl ta. Lu lu ta lĕ ta dưi tlaih yơh anai, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi pơ̆i brui anai. Pô ƀing tŭk sang krư̆ mơ̆n lu tơlơi ruă tơnap tơlơi tơlan, tơlơi čang rơmang ih. Ƀôn sang ăt mơsĕ mơ̆n. Anai ta lĕ nao, lĕ ta nao pơ kơčua hĭ, pơkă hĭ phung ih. Ta tơ̆ng lĕ ta čŏp lĕ pô dih čŏp pô anai tơ̆ng. Hĭ thâo jing tơ̆ng. Anai thâo jing. Ƀôn sang yơh rơngot, ƀôn sang yơh djai, ƀôn sang yơh ruă. Anŭn tơlơi ruă. Biă sa ƀôn sang ta ăt ruă mơ̆n. Ta anai Ơi Adai, Ơi Adai mơtlaih mơkiăng đuaĭ ta truh pơ anai, truh pơ anai ta gum gôp yơh. Ta đuaĭ mơ̆ng plơi dih, ta pah pah, đuaĭ mơ̆ng plơi dih, đuaĭ yua kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Ơ lah. Samơ̆ truh pơ rơngiao ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ta, ngă kơ ñu pô dơ̆ng yơh, pơđĭ kơ pô dơ̆ng, anŭn ta rơngot. Anŭn anai met wa anai, pơjưh mông tui ayŏng adơi kơmơi, tơlơi yet lê. Anŭn anai mơi mơtă, tơlơi pơjưh anai hlâo mơi, pơjưh anai kâo pap ñe, abih bang ayŏng ƀôn sang, kiăng tơ ih sa ai, sa pran, sa jua, sa tơlơi mĭn. Thâo khăp yua thun blan anai yơh, arăng tơ mă bruă kơ ta. Tơdah ƀing ih ƀu thâo mơgôp, tơdah ƀing ih thâo plih ôh pran jua lĕ. Hơi yơh, pran jua đưm đă ră hlâo dih, ih hmâo anăn tơlơi krŭ mơ̆ng phun thô dih. Tơlơi pơlir, tơlơi ngă hiam anŭn. Samơ̆ thun anai lĕ tơdah ta ƀu thâo plih ôh pran jua lĕ. Dŭng pham ta pơkŏn, jing arăng yap kiăng tui arăng ƀuh, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anăm kah pŭk ôh. Dua tlâo dơ̆ng ƀing ayŏng adơi ta dŏ ƀơi Thái anai răng. Yua kơ Yuan dŏ krao anai mơ̆ng Tết anai đa jing dŏp mă ƀing ta anai dih anŭn. Abih bang ƀing ta khŏm răng, yua khŏm mơ̆ tơpul. Lĕ anŭn yua ƀơi gah ta ƀơi dih anŭn. Yua dŏ krao ƀơi anai čang pơmăng anŭn rĭm mông Tết anŭn ñu čang dŏp mă mơnuih. Khŏm răng ayŏng adơi met wa, mơi mơtă tơ̆n anŭn. Yua, bơni ƀôn sang khăp ing, ñu năng pral kơ lĕ sem lăng kơ lĕ video kơ mơi mơdah, mơ̆ng mơnit mông blung tơ. Bơni ră ƀă anih ră ƀă lĕ.